imene ayankhula Ken Sonda pa nkhani ya candlelighting imene ikuchitika ku UTM. Ken Sonda ayi ndikumvesa ambiri kuwerenga sikuti kumavuta amatha kuwerenga koma mwina amakhala busy ndi zintchito zina ndi sangamawerenge. Ambiri they prefer VN ndi mmene mwanenera ndikupangirani zimene ndikunena ndikunena kuti pandali atsogo sitimamverani chisoni. Anthu amene akutimenya ndi mapropaganda omwe asamakandulowa akufuna kusokoneza mitima ya anthu kuti anthu azamvere chisoni nthawi ya voti. Iwowo akutengerapo mwayi kutayika kwa a state president athu ndi anthu ena 8 aja amene anataya miyoyo yawo mu ngozi ya ndege. Ndi chimene chachitika iwo atenga nkhani ya candlelighting ngati propaganda. Kwa iwowa ayamba kampeni ya 2025 sima candlelight woti akukumbukira imfa ya SKC. ayi iwalana tsogo imene ndi kampeni ayamba kampeni ya 2025 ndi abisala kuyasa makanduloko mfake mtatu muonesese mauthenga awo amene akupereka kuyasa makandulo si ya chikumbuso. Ayi ni mauthenga onyoza boma wotukana president cholinga afuna kuzala mbewu yoipa mitima mwa anthu. Tsono ife ndife ma political foot soldiers ndale timaziyamba kale ndipo daziyamba kale timaziwa kuti zimene akupanga uyipa ndale akufuna chakuti propaganda iyi ikatsira chakuti cholinga chake ndi chakuti ndibwereza tsogo ya candlelighting iyi si ya SKC kuti kukumbukira imfa ya SKC kapena moyo wache. Ayi unofficial ayamba kampeni ya 2025 ndi ana achepa kwambiri abisala pamazi kumansana kuonekera. Ndi ifeyo ma political foot soldiers MCP amene timamkonda president tiza amenya amene okugwesa makandulo awo akuyasa ife tiza atira amazi kuti paka na azime chifukwa kampeni sinayambe koma iwo ayamba kampeni mwakabisalira. Ndi akapitiza kunyoza president ndi boma la MCP cholinga kuti anthu amvere chisoni 2025 azavotere ndi njira imene aitenga ndiyo mayasa makandulo kumana mzoli tukukumbukira moyo wa SKC yetu kukumbukira. Ayi ifeso tiro tiza menya pansi ipalamba kwauza Malawi zoona alizache chifukwa pazimene ena fetu kupanga ine una bokeni msoni lupa ndikwauza Malawi zoona alizache kuti awa akunama makandulo akuyasawa sikukumbukira moyo wa SKC ndi aja amene namoyo pa ngozi. Ayi ndi kampeni imeneyo. Chomvese chona tsogo ambiri amene akunyoza president wakuti kana boma akugenda ku polisi ali nchamba mtumba ambiri wakunyoza state president wa ali ndi mabelo mtumba akatangale ena ufuna kulanda boma zimabelo zili mbwe matumba mwawo ndi akulima pachulu kumanyoza boma. Ena walizi mabelo zavuaza concession kufuna kulanda boma atamulira bingu alinzi mabelo sakatangale okwesukomu kenjeko ndi zina atsogo ayamike mulungu ali ndi mwayi kwambiri anthu amene chifukwa akunyoza president Reverend Brother Makazi Chakwera pamene iwo alinzi mabelo mtumba ayamike kuti Malawi panopo ndi president wopa mulungu munthu wa mulungu ofuna mtendere munthu osafuna kuti wina afinyike olali wakuba. Komatu atsogo ndikuza nzona kunoko ndikumbali between you and me a president atipwetekesa ndi mulungu wawo ndithu atipwetekesa ifanza athu akumenya ndale ndefeyo tikumati adi munthu wopemphera munthu atsogo ndale ndi ndale. Ife ineona bokeni msonda ndi akuza president kuti ya president ICB apange ni fund ayambe kwatola anthuwa onse akuba ayambe kwatola nthawi chifukwa ayambe kwatola nthawi kuti tayamba kampeni anthu azita ayayi mukwatola ifa cha kampeni. Amalawi ndi anthu omva chifundo kwambiri, Amalawi ndi achisoni kwambiri. Amalawi olokukugunda ndi galimoto amakapereka chisoni kwa ugunda osati ugundidwa. Amalawi ndi anthu amava chisoni pa chilichonse. Ndi awa tikayamba kwatola nthawi yokuti tayamba kampeni
ya 2025 anthu azitanza ndale ndebula pano payambe kwatola pano ICB apange funding ayambe kwatola onse amwano onse amene ali ndi mabelo nthumba onse akuba awatole atsoka ndikuze nzona lidakakhala boma la DVB olweneyo Kenison akakhala president wa dziko lino mkanatola usewa onse akunyoza boma onse akunyoza president nakatola onsewa nakakaponya maprizo na mdziko lino kumene kuazikalira ndi kukukuta mano koma president athu tungota munthu wa mulungu wewe munthu wopemphera iyayi tikumpwetekesa president kupemphera kuli apo koma ngoba mulungu kuli apo ndiye nazikunyoza inde tukona nemene out physical demons I cast them out physically anthu asamatengelepo mwayi chifo ndinopemphera ndinofasa ndinobadwa somaso pano ndazikantengera kumtoso ayi olambu Yesu anamenya anthu mchalichi so not samangota president wathu ndopemphera timpwetekesa president ndibwereza tsoko ine nakha president insondani onse wamina kunyoza onse akutukana ali milandu nakatola usewa onse nakatola kwaponya kuma prison kaya kuti tili kaya kuti uko azika kukuta mano kumeneko chifukwa kupanga chipungu mukumbukira tsoko malemu SKC mzimu wa use mtendere anati pachanalo uko ndatu nyambi mwambi wake wina umene ndimakumbukira ndipo sinza uyiwala mwambi watanthauzo anene kuti sato amati sato saweta ukaiweta sato imaza kutembenukira nkukumeza sato SKC anali kukunda mnyambi ndipo mimbi yake ambira SKC inali yatanthauzo anati sato saweta ukaiweta sato imaza kutembenukira nkukumeza asa magende ku polisi ali ndi chamba ntumba ayi mwana wakupanga watsogo ayamba kampeni ya 2025 siku ya samakandulo kumbukira moyo wa SKC ayi ena fitu kumbukira moyo wa SKC kuzera mu mapemphero ndi makandulo anje omwe yaswa usiku koka chifukwa cha target yawo yo ndachinyamata futa chinyamata ambiri amakonda usiku amakonda kumowa amakonda kumadansi zambiri zochitika zosokonekera zimachitika usiku ndewo atenga usiku ndazikayasa makando ngatafuna kukumbukira moyo wa SKC bwanji sapanga masana asankhadala usiku chwa usiku ndi kumachitika zambiri za usataniki zambiri kumeneko za usembwere amaza kuti usiku munthu ndi pamene satana amagwira ntchito yake usiku oloifa zimachitika usiku ikamakwana 12 o'clock kumapita chamma past 2 past 3 ndi pamene satana amagwira kwambiri ntchito chifukwa ife ngati anthu opemphera timadzuka usiku 12 o'clock midnight prayers ndi pamene mulungu amagwira ntchito kwambiri olomzipatala anthu muone akamamwalira anthu amamwalira usiku simasana kwenikweni amamwalira usiku from 12 o'clock to 3 o'clock am pamene matenda amakula mzipatala pamene anthu amamwalira pamene mzimu woyipa umayenda matenda ambiri amakula usiku so makando light awawo atsongo omayasa usiku wa sikukumbukira moyo wa SKC ayi ndi propaganda ayamba kampeni ya 2025 akufuna sympathy vote ndeifeyo tangokhala tilidu tukutaya na asiye natopa satana satopatu ndikutaya asiye akatopa akhala chete satana satopa sogo satana makaba mission satopa amene wakwasilira atapanga zimene zipokana chaka chamawa mpaka toko makampeni akupangabe satopa ndeni kutaya tendi basi yakaya akafika pena atopa ayi atsogo ayi ziko matsoko mukhale ndi tsiku lopambana ambuya udalisera mutha kuigawa imene mutha kuigawa tsoko igaweni iponde ni fada ifala mulemu you have my authority Ken Msonda born again Christian evangelist and a seasoned politician political foot soldier zina nandipasa a former president His Excellency Dr. Lakiri Muluzi political foot soldier unali kuyankhula kwa Ken Msonda pamene akuonera zokuza ma candlelight zimene zikuchitika ku UTM. Ken Msonda